Gamsunga um khalou. Tua le, igel a jong na pang be lou hi na, hitabang industry jong lut ding hi na. Igenthei hahsat lai tah uva. In ilou kihal pi lai tah a. Inchung in bang ding, kisim na thei ding, imun uva i um hi, it's a kind of blessing na, Pathen phattheibohna khat ahin, hiche chun. Hello guys, tua kaga din hi namu diu hin, Khokon Arena muna kaga din hitan. Tuni nikho phat na hi, video khat kahin bol got hin tin. Hiche lai roofing industry a hi brother, actor Jangboi na, Jangboi khun, agent a na atoh le kilom in, tuni nikho hi ama kimupi a kache hi in, tutua hi asunga kahung lut ding, ama jong kahin kimupi ding, neokhat industry sung ho jong kahin kap ding hin tin, kipa um ten Lamka sunga jong hitabang industry ho iga nei uva na, hitabang inchunga dinga thil tu, dei dei order thei mun naicha um hi jeh in ahi, tuni nikho kei jong hin akham kham a visit kaga bol a, brother Jangboi kaga kimupi got in tin, ipi hile, asung ana lut na tin video ban neichan ana ve u te o. Khokon Roofing Industry. Karaoke 2. Hello guys, kahin sei bangin, Khokon Roofing Industry asung chu ka um tan. Asung jong a fresh chet jengin, a fel thei mama jeng uvin staff ho jong. Ipi hile, asung alai neokhat ivet masang uvin, asunga natong ti diu ham, agent ho khat ana houlimpi utin ama chu le koima dang hilou, actor Jangboi Vaiphei hi ama houlimpi na chomcha ana nei ute. Ole, kipah min, tuchun anjo a kahin vetsah bangin, kahung lut in asungin, brother Jangboi kahung kimuto an tan, ipi lam asapen in, ama chungin jong, kipa thu sang tin gasei uvin ajeh chu, ama jong phat man tamtah, kei channel a dinga houlim thei a phat jong eipeh doh jeh in, ipi le amasapen in salam gabol tia. Kipah e kei jong. Phat man tamtah nahin peh doh a, kei toh ga houlim thei a phat nahin peh doh. Ipi le amasapen in, hilai i umnau hi, hiavin, Khokon ahin, roofing industry mun in chulai a neokhat nang, chulai a ipi natoh a na, chule, aneipa hi koi hijeh ham ti khat chu neokhat na, amasapen a nei gaseipeh thei diu ham. Hiche lai mun ahile B Ebenezer akiti na, Kanan Veng Ebenezer ahin, hiche lang, Tuitha toh kinaicha ahin, hiche lai Khokon Roofing Industry mun hi, Khokon Arena, ini tiu Khokon Turf na, hiche lai mun toh kibang ahin, amasapen a hiche turf ho hi ini set up uva na, aban ban a hi process hung che a, Pathen phattheibohna jal a Khokon Roofing Industry jong hi, hung ki set up doh kit ahin na. Hiche Khokon Roofing Industry hi aneitu hile, Sir Helen Baite ahin na. Ama hi, gamla lam a dinga, kipe jing tah le, gamla lam ngailu tah na, khenkho nei tah mi jouse te kitoh, gamsung namsung a dinga thilpha chom a dinga gel jinga panla khat ahin na. Hiche industry hile, 2023 kum a chu hung kisadoh ahin na. Kei jong, akisadoh a pat a chu, media in charge kana hi in na. WhatsApp ho ahilou le YouTube ho, kiha media a kana pang a, thil ho poimo dungjuia chu pan kana lah ji ahin, phat hung che che a, gal le tol ho ahung thip phat na chu kei jong hi, kiha voluntary hiuvin, voluntary jouse hi agenthei kei jeh a chu na, sum le pai lo ahung hi ngai tan, hiche jeh a chu, chulai hi agency mun a dinga hi, sopipa, upa na, Sir Helen Baite koma, kakisei a lai agency a hi pang kahin, tin ho hi tua hi kin kajoh ji ahin na. Atin joh pa te tange. Tin achanom um a, ahilou ahile, adei um a, kei koma order kibol jiuva, ken chu kasuhtoh ji ahin na. Chu achomlam pen a gaseidoh nom e, kipah e. Kipah e. Tua chu, brother Jangboi chu chulai a ipi a pang ham, ahilou le anei hi koi ham ti chu aman hoitah in ahin hilchen tan. Ipi le abana iga doh be nom, ahilou le kaga che be nom khat chu. Chulai, roofing industry kaga vet le. Chulai a mong mong a kisemna mun tah ahin na. Chulai kisemna mun tah ahin, hiche lai tailou va hi Lamka sunga hi na. Agent ti jeng uten na, langva kijohna ti jeng uten, eiho ga het thei pen a chu na. Agency ti jeng uten, store ti dam kijohna ijat tabang mong mong um am na, chulai hi tile, industry mun a kisemna mun chet ahi na. Chulai tailou va Lamka sunga hi na ijat mong mong na agency um. Keiho hi, Khokon Roofing Industry a kona agency hi na. 12 kahet khel lou a le, 12 plus lang aum in agency hi na. Kaprang a aum in, aban le Koite a aum in, chutah le, Sarbung a aum in, aban le Tuibung Bazar a aum kit in, Balamar Veng a aum kit in, Aman le Phaileng a um kit in, Singkon a um, Rengkai a um in, Singngat a um kit in na. Hichu amun chet chet vang chu ka, alhangpi a um chet chet kasei hin, a detail chet vang chu kasei thei pon na. Kei ahile, a main industry tabang kahi jeng in na. Kei, chulai a sun a jan a um jeng tabang kahi in, hichu kei ahi store kahong poi in kei hi, media through a na. WhatsApp channel through ahilou a le YouTube ahilou a le na. Tulai khangtou dungjui a hi media through phone call, text through ti dam na. Chua hi kabol jo ahin. Kipa me, mo, chulai le sei bang a kisemna mong mong hi. Na, chulai keu la mun dang dang a kijohna um hin, Lamka sunga. Ahile chulai kah chu iga sei kit le jang. Hichulai mun a kila hi to na, tekah na ma ajo agency mun dang dang a, atom vel a, gamla vel a, nai gamla um hi na, hichulai a hi. A price hi amun a hi ihung lah le, kiman jep ham, ole chulanga agency ho akijoh son ho kiti mai le, mun dang a agency ho koma ilah jong le na, aman pai na. Itin abol ham, chulai a ilah le man bai jep ham, kisemna mun mong mong a hi na. Le langa agency ho koma ilah jong le, aman pa hi kibang ham, ole ki difference ham neo khat na chulai kah chu. Kipa me, chuchu mipi atamjo lungboina hin na, amaho gel a hi, in main industry a chai le aman lhom ding a ginchat u hin na. Ahi ding mong mong ta jong chu thil khat chu, keiho in kajoh tauva ahile, main industry in aman lhom a pe le agency ho chu kathi diu tina hitan na. Hiche chu chu hithei lou ahi in, hiche chu main industry toh agent ho jouse kaman u kibang chat ding lai ahi ti chu kasei doh nom in na. Chung chona chu main industry in discount abol thei lou, chung chona jong keiho agency ho hin ngailutna khenkho a ka sell diu kisan chu ka discount thei ding lai ahi na. Chung chona kei kasei kei jong chun, ei jong genthei hahsa kei a chu, genthei hahsat dungjui a mi in kavetpi kit hin na. Houin a ho, ahilou le, houin construction a dinga ho, tin inchunga ho, ahung order uva ahile chun, Pathen natohna, 5% kahepoi na. Kabol thei chan chu kabol kit hin. Chutah le, chaga genthei meithai, amaho jong chu, hung teng uva ahile, sangpen a, ngailutna sangpen a, kei a chu kakoi lha ji a na, ngailutna ka discount kit ji ahin. Chutah le, galjam ho na, galjam te taute, gal le tol, in le lou, in dalha, in le lou, kihal lha ho, Lamka langa in kisah ding ho, genthei tah sun le pai hahsa jong chuta chu, khenkho nei tah a vet thei chan a kavet kit ahi na. Hitia chu, lai a hin aman atam chom deh poi, alhom chom deh poi na, kibang cheh kihiuvin. Jongle chulai kah chu agency ho te chun, ho kihou thei dan dan na. Aman discount ijat neo khat abol nom am. Tampi vang chu kibol thei lou hi chu, percent neo neo cha, profit kidal ahi jeh a chu na, ipi uve jeh a chu, tampi pi kidal thei lou ahi vang a chu, jo kham chan a ngailutna kham chan a vang chu, adang ho jong abol jong um mai thei nan te kei vang chu, tuchan in jong kabol jing nalai na. Chu ngailutna in bel ho chu khenkho a kale thu ahi ti chu kasei doh nom e. Kipa min asei bangin, hiche lai hi in, amun chom a agency hin a price pa chu kibang cheh ahi in, teng le hiche lai a kila hen lang mun chom a agency a nalah ho jong le amun toh toh a chu kideu ten hilou le. Lang a kisemna hi man a hi gaman lhom chom ahi ti pon, man in sei banga chu ipi le abana kan doh be nom hi. Hiche lai Lamka sunga hitabang industry inei, roofing industry inei pau na. Ichan geiya, eiho public a dinga, chom a, ichan geiya hi na, jang khai vam neo khat phatchomna pa nan na, anin sei thei be. Kakipah e na, igam sunga um khalou. Chutah le, igel a jong na pang be lou hi na, hitabang industry jong lut ding hi na. Igenthei hahsat lai tah uva. In ilou kihal lhah pi lai tah a. Inchung in bang ding, kisemna thei ding, imun uva i um hi, it's a kind of blessing na, Pathen phattheibohna khat ahin, chuti chun, hiche tabang lunggel idea hin nei a, sum le pai hin tohdoh, Sir Helen Baite na, i upa u chunga kipa thu isei masa uvin ahi. Hiche hi iban a hile imacha ahipon, crore 10 budget val ahin na, crore 10 lang toh alen be kisah be kit ahin. Hiche ho mi jousen amo bol thei ahipon na. Aphatchomna sei a le, atam atam ahin, aneo pen hin sei leng. Tuni kho hi, igamsung namsung uva hi, crorepati, lakhpati hi dimset hi chu. Ahivanga hi, igamsung uva hi, industry polut thei koimacha umlou hi. Chia chu khangdong tampi te ho hin, natohna neilou jeh uva, gamdang mundang ijot lele uva, genthei thoh chu mi noiya na. Hia chu, anatohna uva jong kisuh behseh lou. Hia chu genthei hahsa tampi nang naloi le pai um ding, kei jong kaloi kipai tampi um ahi. Tuni kho hi, hiche roofing industry hin, mi 30 val workers ape ahi na. Umdan chu lhakhat na, alhom pen a 7000, 8000 ape ahi lhakhat na lo chu na. Hichu iga hisap ma hile, industry khat maimai aum a workers mi 30 plus ape doh ahile na. Ichan a phatchom ham na. Hiche maimai a chu phatchom ahin. Agency sese chu 10 plus ahitan, chulai workers sese chu, 15 lang ahitan, ban le, staff a ho toh hile, kabon uva kile, laiya mistri ho toh hile chu na, 30 plus ahin. Industry hiche maimai in jong mi 30 plus workers na, ape thei a, sum ape thei a le chun, phatchomna khat ahitai. Anina chu ipi ham tia hile, nidang laiya chu, in asah ding ahile, Eiho in phasahna dinga chu thingkel kha kimang ahin na. Chu ana toh process sao a sao jeng chu. Tua toh itia le tua hi nikhat na minute 30 kai lou pungkal khat kana in a dinga na sim doh thei chu. Thinga in asah dinga, chia in asah dinga le chun umdan chu. A hapta hapta lut ngai chu na toh dan process na thil ho. Chu jong chu hi in ta le. Hitabang inchung ding tin in dei nau hi, industry um masanga chu Guwahati, Assam lang pia, Mumbai lang pia, i ga order chu, i ga order uva hapta lha lha in po ana, a lha lha in po a chulai mun a hi hung lhung kit. Hiche jong chu i dei dan u size dih lou mai thei, kibang lou mai thei le lai hin na. Tua hi, Pathen lungsetna hi, ahung kisei jat jat na, a machine um jat, a machine available dungjuiya, amahon tin feet adei jat u, feet 5, feet 10 adei vam, ahilou le, feet 5 le inch 2, inch 10 adei vam, chung jat chu kisempi chat chat hin na, kisempi chat chat na, amaho dei dan chat na, kisempi chat chat hi. Chung chu, phatchomna mama khat hin na, hutile, in jong chu design dei dan tah uva kisah down thei, akisah doh thei tina ahitai. But aman chu industry masanga ikhel khel lou ahile, tua 100 le cheng a kajoh ho hi, 120, 30 hi chu. Ala 120, 30 ho chu, a per feet na chu hin ang kikhona 120, 20, 30 a per feet chu in khat a dinga an order teng uva chun hulang pe hi chu. Lakh 2 man ding ho chu tua hi thing ban kisei lakh 1 man ho a, lakh 1 le keh man ho a na. Akichoh doh thei u chu. Hichu hi akikhehna ta, akikhehna pa chu na. Main industry um phat na chu aman hung lhom ahi tan na. Hiche a chu, hiche industry aum tabang ahi na. I gamsung uva crorepati lakhpati hon jong khenkho agel ngai. Lunggel anei ngai hi. I gamsunga hi thil thah thah i polut ngai u, i khantouna diuva na. Industry thah thah, hiche roofing tilou a hi thil tampi jong hi polut ding um ahin na. Hijeh a hi gamdang mundang a flat a crore crore a i choh uva, thil tampi pi bol sang uva i gamsunga hi khantouna i polut ding u na. Film lang a sei tale hin cinema hall chu. Cinema hall neilou jeh uva Kuki te film a thi diu hi la. Hijeh a chu film hon dei ma kibol thei lou chu la na. Film industry a dinga jong cinema hall bol lou hen lang na, umdan chu. Ahilou le, industry dang dang thil tampi hin polut le, i gamsung uva hin. Mun dang a kache ngai talou lai hi hon mai kitoh ding u na. Aban le, mi koma, Meitei ahilou le, kahepoi, namdang ho koma thil kachoh ngai talou. Eiho kom joh ahi, thingsia lai kium diu. Chuphat le chun, separate administration kiti jong chu, eiho dinga stable khat ta chu na. Mi koma thil choh ngai talou le, eiho i kitoudol thei phat le chun, separate administration a dinga jong chu, i fit uve ti ni khat jong chu ahi. Hiche a chu, tua industry nei sun sun Khokon Roofing Industry hi support u hitin na. Nu le pa te hon jong, tua le insa ding hon jong, taimun hin jon u hitin. Hiche hi hon, aneipa in, i upa u, i sopipa uvin, i sarpa uvin, ngailut a crore 10 man, gam le nam a ding ngailut, jala tun to hin. Hiche hon hin i bel lou uva le, thi kit thei chu umdan chu na. Customer um lou uva le, kathi kit thei u hin hiche a chu. Kihon jong gam le nam a dinga ngailutna jal a sum tampi senga na katohna pau hi i nampi ten jong hetthem u ngai in na. Mun dang dang sanga Khokon Roofing Industry hi i jot uva, eihon industry hi i ki build up diu. Hichu ka seidoh nom hin tin, chuna bana machine jong ni hung lhung be kit in na. Pa tiles ti dan, tin design chom be ni hung lhung kit in. Tua i dam uva ahile, akisem jing lai, akisah jing lai hi in, November lang, October lang la khun, hung kisa chai ding ahin, chuphat la khun, a design thah thah hung pot kit ding ahin na. Hichu jong hi na ngah lal pou hitin. Hichun, hiche Khokon Roofing Industry hi support cheh u hitin, hung kichoh cheh uvin lang, in hoi in pha kisah khom u hite. Hichu, mipite ho, kana mipite ho ngailut tin na kahin nei e. Kipa um e. An seng hoi mama jeng in, ipi le tin kho a phat chomkhat ti leu hen, hung kihoulim u, brother Jangboi toh hung kihoulim nau, chan chun hitan tin video, abul a pat chaina chan hin ve ho jouse chungin kipa thu i ga sei uve, tuni kho a din kihoulimna, chan chu ana hisah taute, ipi le kisalam bol te. Kipa um e o. Kipa e kei jong. Khatvei din hiche lai, roofing industry Khokon mun a, agent a natong tiu tin na, brother Jangboi na, Kuki actor Jangboi toh, chomcha houlimna jong kanei lhon tan, chule aman jong achen achai in, aphatchom dan ho jong asei in, chule, hiche lai mun a, hiche lai industry mun a, tin ho ahi in na, in chunga ding ahi in, ahilou le, wall a ding ahi in, i dei dan tah uva order kibol thei u ahi, chule, asao achom ho jong nangho dei dan tah a kibol thei u ahin na, na ki order thei u ahin, koi hile, gamsung uva tabang aum jeh in, kipa um mong mong jeng in, tang louvin order kibol u tin. Amaho jong hin, i kihoupi dungjuiya, ahilou le discount ho jong abol diu tahsan um in na. Ipi le gamsung uva tabang industry ho hung lut hi kipa um mong mong jeng in, aphatchomna jong tampi jong, brother Jangboi a kon in i ngailha tauvin, Kipa mama jingin tuni kho chu kei jong khamkham a hiche lai Khokon Roofing Industry a kaga che a, agent a tong brother Jangboi chu houlimpina kaga nei hin tin, chule contact number ho hung kipe ho jong hi ana ki save u tin, idei dan tah uva order ibol thei u ahi ti chu avel vel a kahin hetsah hin tin na. Hiche lai mun naicha a tabang order thei nei u hi, ihampha mong mong uve ti chu achaina pen a kahin sei ahi.